Horas madihita na mariminggu bukan sadarion. Ia mingguta na marguar rogate. Topik mingguta dang masohot martangiang. Maride mahita sian bukwede nomor 577 ya sada sahat dia tolu rak mahita jongjong. Marhite-hite goreng dewata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ito di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songunod do di dohot Tuhani, pajojo muna maahu lahu martangi yang tuau, jala tangi honok kumahamu, jala luluan muna maahu lahu jupang hamu, molotung dilului hamu ahu sian nasar hamuna, jadi jupang hamu maahu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan dewata pargogon na suatu dosan, kolat ala asini roham sambing do ubay na tarbain hami, marpungu di jolom, marsadani roha martang yang tuho, di barbaga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang natulu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehono buru na pinangirun nasida, ale Tuhan pasaut mababagabagami, tangihon mapangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon madihami saliling hasi hasyang ano parbinotoan, di hasit tongan mi, do di hanguluan salililing na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sen bukit di nomor 427 ayat 1 ayat 2.
patik di minggu tasadarion imana sian patik paupaton doho lapatanna. Ingot hamuma papadehon ari minggui dinaonom ari maulah hamuna sa siulonmu. Alayang wari papituhoni ari pariada di Jahoba de batamdui. Dang jadi ho mangula angko dinasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipindahanmu ro dipangisin di hutani halak pe nabage huati hutam ai dinaonom ari do ditoppa de bata langi do tano do laut do nasa esina dungi mare dia do ibana di ari papituhoni di bahini do ubay na di pasu-pasu di bata Jahoba ari pareran nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikut dihabari rohatta di bata jala ikut holo rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani di bata ikut badiado hatani di bata di rohatta jala ikut ringgas rohatta tumangihon dot mangguruhon imas hatna atong rak mangidugugo magita sian di bata mangulahon na bartu pati nai ali Tuhan di bata parbanggui mahami mangulahon na bartu pati ini amen. Mari dimahita sian bukit di nomor 165 ayat 2 sahat di ayat 3 di ayat 3 jong mahita. Tatapoti madu sat tanda gudang itu do pandi di bata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata na badia jalan na bonar. Para si jolroha jala pertaluk beroha. Jala da basar doho. Saya mar pangulahi maruhami dahami. Di baheni saya se sama sude dosa nami. Dang adong nahupa kasaun hami dukon di asini roham. Hatigor na pinatu panyanak mudo nahu pangasaun hami. Tujolom di baheni pasonang jala apu limahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tabi gima baga-baga taringo Tuhan sani dosata isebena mangulahur akan na pilili debata do nama Victori isi do nama dawu mamaguan Yesus Kristus do nang mate laida daholani nang mulak mangulu do jala disiamu ni debata do ibana mangodio hita hasangapon ma di debata na digijang amen. Mari dihita sian bukwede nomor 110 ayat 2 saat ayat 3.
Epistel di minggu tadi bugasan sadarion, imana dienet sian buku Job, bidu tolu, mamukka may sian ayat 26, 1 ayat 30, tajahama secara responsoria. Mula martangi yang ibana tu debata, jadi asyasian nama ibana, jala partina dahon nama abuhina tu ibana, mardongan olop-olop, jala pasuangonna tujolona nagali hati koranna. Balik ibana paluah hosakku, asa unang turun tu bagasan hamagoan, jala marasni rohang ulukku marnida hati uron. Naing madogihot todina mulak sian hamagoan, asa dipatiur rohana marhite sian hati uron di hanguluan. Alai molotung adong dope sulam siulahonom mutuau, haru hatahon mai, ay dipangidor rohaku naing mamitori ho. Ima sahatna, martua do natu mangion hatani di bata, jalan no piausa. Amin. Maride hita sen bukwede, nomor 774 ayat 21 dia tolu jong mahita. Hatidako mahaporsiaw tay songunani hatidako ni dongata sahaporsiaw di sadok portibion pra mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargoon na suatu dosan na tumapalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tubuhon di si Maria na gabi-gabi saton de porbadia andorang suhaubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman di silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua-tua no turun nung tanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo
Lahur siang de bata Jehova. Amanai pargona sa tudosani. Disibai banai pamulat sogo tutanon. Mangumi halan namang ulu dohok namate. Au porsea ditonde probadia. Jaladong sadahurian dabadia. Huria hatau panala Kristen akan dabadia. Do dai sandi dosa. Do dihatai nama dok. Mulak pangulu dosa daeng ni halak nang mate. Do jangoluan nasora sudah. Amin. Tapi gima maridesian punguan ina Kamis. Laos dudu timasian ina Hosana.
Tabigima titing masa di huriata di bugasan nasa minggon. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu Rogate 10 Mei 2026, Sada Romawi, Tikting Maragam, Sada, Goarni Minggu Sadarion Ima Minggu Rogate, Martangyang, Topik Minggu Ta, Dang Macohot Martangyang, 2, Ruas Namonding. Di hari Sabtu, Sia Mei 2026, Nua Jumulo Monding Inang Berliana Borotogatorop, tutup umur 62 tahun, Ina Baluhon Amang Situa Sihar Renot Simorangkir, Sian Sektor Opat Sinai. Tuudean Senin 11 Mei 2026. Patu paon ni huriata do parminggon di rumah duka Ronatama pukul 00:00. Nani luhon inang pandita Marisi Simanjuntak STH dot Situa Sektor Opat Sinai. Tabuan ma ditangiata asa tumibu tarapul sude keluarga. Tolu, pesta paringotan hari Hananaik ni Tuhan Yesus di hari Kamis 14 Mei 2026 marminggu dohita lau mamestahon paringotan hari Hananaik Tuhan Yesus Kristus parmingguan di Tupa di pukul 07:00 pukul 10:00 dohot pukul 10:07:00 parmingguan remaja 07:00 sekolah minggu pukul 10:00. Opat, pesta paringotan hari Hasasaur nito di Parbadia A. Hari Minggu 24 Mei 2026 Ima Minggu Peta Costa Parjolo, pesta Parjolo paringotan hari Hasasaur nito di Parbadia. B. Senin 25 Mei 2026 pukul 10:30 marminggu dohita muse Ima parminggon Peta Costa ari paduahon maringanan di gerejaon. Ria mahita mandohoti parminggoni pinangido matusude penguan kor asamar kor di parminggoni laos dohot aka pelajar sidi rabdo natoras mandohoti parminggoni. 5. Kunjungan seksi kesehatan. Di hari Minggu Sadarion tanggal 10 Mei 2026 borhat do seksi kesehatan ni huriata kunjungan tu HKBP Parung Panjang alani kegiatan seksi kesehatan di huriata mancohot di mingguon. Rombongan ni uluhon ni inang uluan dohot Dewan Diakoni Sosial. Onom parhusoron parjamita se HKBP Disik 20 Deboskap. Namar jamita di parminggon Sadarion A. Minggu pukul 10:00 Ima Amang Pandita Marudut Hasian STH Sian HKBP Kota Depok. B. Minggu pukul 10:07:00 Amang Pendeta Peri Antoni Siregar HKBP Cinere. C. Pandita Resort Inang Pandita Sondang M. Simanjuntak STH pukul 10:00 menghobasi di HKBP Parung Panjang laos manguluhon acara pensiun Sian Parhado salak dongan situa. Pitu, pabagiton panitia pesta HUT ke-47 dohot pesta gotilon Minggu 24 Mei 2026 di parmingguan pukul 10:00 patupon ni huriado pabagiton panitia pesta HUT pa-47 tahun dohot pesta gotilon HKB Depok 2 tahun 2026. Aka goar ni panitia Boy Mata Jaha di warta PDF nasahat tuhita. Walu pengadaan alat musik. Domu tuhaporuan pengadaan alat musik di Huriawan, Rodo, Dewan Marturia, Seksi Musik Majupangi Hitalau Mangido Pangurupion tuhaporuani, Radema Rohata, Lau Mangurupi tuhaporuani, Maulete ma pinasat di Haradion ni Rohata, Tuhata nama masu-masu kita. Sia Pangurupion tuna hagoran di Loksomawe Aceh.
Nadia hari Selasa 5 April 2026 masa do hagoran di Loksemawe Aceh. Di pasat huriado bantuan tu aka dongata nahona hagorani ruas ni KBP toropna kurang lebih 40 kakak. Di hita na naing dohot mangurupi boy ma langsung ditransfer ke rekening BRI nomor 01 sada tolu 0100 06 2 sia 506 atas nama Ale-ale Departemen Diakoni. Moliate di Haradio Nirwata tuata nama masu-masu hita. 10 Konven Pangula Goktiki dohot keluarga. Di hari Senin 11 Mei 2026 pukul 10.00 di Patupa Konven Pangula na Goktiki dohot keluarga ni HKBP Distrik 28 Deposkap maringanan di HKBP Ebenezer Parung. Itu bulan Juni 2026 Konven Pangula Goktiki rap dohot keluarga di Patupa di Huriaon. 10 sada sumbangan AC di Jalo Huriatado si lehon-lehon sian NN berupa sada unit AC split merek Panasonic kapasitas 2 PK Molate Pinasat Tunasida. 12 PHD bulanan kategorial A PHD AMA di hari Jumat 15 Mei 2026 pukul 20.00 maringanan di Gedung Markus. B PHD Deborah di Patupa di hari Sabtu 16 Mei 2026 pukul 10.00 di Gedung Samuel. 10 tolu soso Pinangido tu hita natoras ni sekolah minggu asarap merminggu mahita di parmingguan umum unang pola di parmingguan sekolah minggu. 14 Partangian sektor Sada Moria di bagas ni keluarga amang HB Siregar Inang Buru Manulang. Sektor 2 Betania di bagas ni keluarga amang O Pakpahan Inang Buru Tambunan Laos Mangapuli. Sektor Tolu Kapernaum di bagas ni keluarga Nyonya Situasi Taurus Ka Boru Manurung. Sektor 4 Sinai di bagas ni keluarga ruas sektor 4 Sinai. Sektor 5 Kana di bagas ni keluarga Nyonya Silitonga Boru Tagalung. Sektor Pitu Karmel di bagas ni keluarga Nyonya Silayan M Boru Pasaribu. Sektor Walu Hermon di bagas ni keluarga JDH Sibagarian Inang Bursi Ringo-Ringo. Sektor 10 Nazaret di bagas ni keluarga Situa Utasoid Inang Siti Romadona. Sektor 10 Sada Jericho di bagas ni keluarga Nyonya Manulang N Boru Siregar. Sektor 12 Mahanaim di bagas ni keluarga Amang RM Panjetan Inang Boru Raja Gugup. Sektor 10 Tolu Galilea di bagas ni keluarga Perasiska Boru Gultom. Sektor 14 Filipi di bagas ni keluarga Inang Evanglis Silaban Inang S Boru Siombing Laos Mangapuli. Alamat dohot jam masuk pertanyaan di sektor Boy di Ida di Warta PDF. Manang acara na tinongos di situa sektor di Gandup sektor. 15 kehadiran na mandohoti kegiatan dohot pakobasion di Huriaon na saminggoon godangna 1.310 halak. 16 bunga altar mingguon sian keluarga amang A Simbolon Inang Boru Tampu Bolon sian sektor Pitu Karmel Moleate Madi Haradio Nasida. Dihita na naing patupon bunga altar boy madihubungi sekretariat gereja. 2 Romawi Titing Parhepengon Huria 274 juta 228.264 rupiah. Tepusat 6.710.000 24 rupiah. Opat tu diakoni sosial 43.721.100 rupiah. Tu pembangunan 1.100.000 rupiah. Transitoria 850.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhata maaka peliani naung ulaon di Huriaon bayan sangat di guarna jalalas ni roha di hita ruasna. Aka titing naso jina hahon boy mata jaha di warta naung sahat tuhita. Songoni saat nitikting di Huriata di bagasan nasa mingguon. Tabi 5 kursian punguan ama.
Mari de mahita sian bukwede nomor 240 sia mamuka mai sada do saturusna lagi mata papungu pilihan sada do sada bi. Kita damai dewata na sumurung sian salut naro lima mangaramuti hati-hati dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horas meda sudi nian nga piga hali ami tu son alai minggu sore anung ra obat deli alaya laut dope minggu
jam 10 bahasa Batak. Adik tunggal arong gobina somana dahami sonong di surat nakin di buku acara tei warnami padida marudusian tongon waing marhuwas di Huriata KBP Kota Depok. Tahun 2022 bulan 10 kami ma digatio padidata Albert Manalu lebih desenon di Huriata HKBP Resort Pondok Kelapa. Kami pindah ke Medan. Dari 2 tahun kami di sini bulan pindah mahami itu Kota Depok. Jadi bersejarah Rio nala boy rohami itu son tu Kuria ni ahanami pangarbit atau ngon marhubas naujui di son jala nunga marhaso dak kami do boru nirajai padida sortaria boru sulitoma matongon marhubas di Huria HKBP Cigajur Resort Sreng Sing Sawah nunga di basa-basa tu hatta obat dana dihami tolu boru siap udah nima bawa siap kangen kuliah di Samratulangi Manado si nomor 2 di UPN Jakarta si nomor 2 SMA siap udah ni SMP kami siap kutahuda sian Raja Maligas Tanah Jawa aledak Tanah Jawa Simalungun do. Jadi song ni majora partina data ate amanginang horas madida sudi. Barita nauli si halasonota dot si hanguluhonota songonang di surato di buku acara tai imesian surat tongosan apostol Paulus madapotun Huria Kolose biduna barjulu mamuka masian ayat sia saat rodi ayat saplobat. Puja hama dihita ta payudi utma di baga sarwat tabi. Di bahini duku bigi hami dang macohot nang hami tumangyako kamu jala mangido asa digohi dihamu patas niroha manada lomo nirohana marhite-hite nasa habistaran dohot habisuhon partodio asamar parangi natama dituhani hamu gabe halomoa situtu jalamar parbuehon nasa ulau nadengga laos gadda di hamu panadaun di debata gabe margugu situtu hamu hobartu gugu ni hasangapon nai makorhon nasa habengeton dohot labas niroha mardongan las niroha madu moliati mahamu di amai naung patau kamu majalo tohap na di bagasan hati uroni sitianon niaka nabadiai ainunga di roro hita sian gonggoman hahulumoni jala di paucat kita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong dihita haluauni ima hasisan niaka dosa itu sana minggu tasadarion minggu rogate ngasudi hita mangatusi labatan ni rogate om ima martangyang jaladong do ngasi hete-heteon manang danak manang mungkin boruta manang nanak kota pauputa manang nahita sadiri dora namar guar sirogade somalna parupua do daku boto adong sirogade son doli-doli manang dongan ama dangadong rade saya somal do guarna rogati ma sahalak parupua amanginang hangginang pinaribot rogati martangiang ngajut jutut gabe jamita
alai nang penang jojo di jami tahun jala nang penang datu sililingon apaloma na mungkin dakta hanguluhon udok dakta hanguluhon adi tungdo nungaga biha somalan tradisi na martangyangon adi tungdo na gilirak kuno martangyang sa martangyang na labagas sudo makasuhuto pertangyangan jala diatur honisi na punasa bagas martangyang bagawi martangyang nang sebenarnya adong do na makasuhuton pertangyangan ini tonggo dang barani martangyang ipasaha turungan nama mananga turungan na ini dakku bo to manang na betul-betul tahanguluhon na martangyang alai laos ido non ida otta di minggu rogateon paingotok kita bahwa doa itu bukan sebatas hasomalan manang naikon ulah honoton di sada-sada ibadah songo pertangyangan rupani alai dohono do songo ni reformator Martin Luther asa tangiang ima hosa manang nafas ni halak na porsea bolohita na mangulu hita alani asin irwani tuata mangaleon hosa nguluan acura dang marhosa behita dah na mangulu be warna hita terus nama songon jolma nang marujung ngulu manang bakke ala na mangulu do bita ala na lohot do pehosai di pasat tuata tu hita ubay na mangulu hita jadi na patuduhon jolma na mangulu hita hosata ido dung ditinggal no hosai hita dang na jolma na mangulu hita songonido bagas jala bidang pangatusio do pangalapation na pinasaha ni Martin Luther ujui na di surat tu di buku Concord tarigot tu na martangyangi ima hosa di bata orang imana do gajangi songonido halak Kristen dang boy do honon au Kristen dang boy do honon ku au si uto Kristus molo so huanguluhon ngulu partangyangon ini saya tidak bisa mengklaim bahwa saya adalah pengikut Kristus. Tapi dalam hidup saya tidak menunjukkan atau tidak menghidupi sama sekali doa itu dalam kehidupan saya. Asasi tongau halak Kristen, asasi tongau si uto Kristus, kupatuduhon di bagasang ulukku siapa hari, songon hosakku, napatuduhon na mangulu, napatuduhon na halak Kristen iman. Wanguluhon ngulu pertangyangan ini didiba tunggu di permasalahon taringot aka soal-soal teknis rupani cara martangyang songo dia do isini tangyang biki maulu sermo guru sekolah minggu au na di hari Selasa adong guru sekolah minggu manukut naik ko duduk mata nomor tangyang naik ko lopi tangan nomor tangyang halak akela kota sekolah minggu kapau puta sekolah minggu oloro inatong di kimartangyang di bereng dongan na kau berarti kau tidak berdoa ni nak kau juga tidak berdoa
Ala sama-sama bolang simalolong na dungi igutil bagawi ribut dongan na di habirang kanan na ilopi tangan na tutup mata na martangiang gawe terganggu konsentrasi na alang ribut na duon damang dainang ginang pinaribot taringot tu na martangiang dangadong jupak kita mulai siyan sada musay sa tu panguktapan di patorang gisi taringot tu teknis ni na martangiang apakah harus tutup mata atau lopi tangan alai ngotot tak kama arti ni tangiang ima na marsi tangi-tangi do hita do di bata alani daksian hatatami bolo adong pihatorangan taringot tu si tami nina ka tonggo-tonggo na jul daw ikon hatatangi do dang martangiang do ai na marsi tangi-tangi do hita do di bata na marsaur do hita na pajupang do hita do di bata di tangiangi alani bohado asa ditangi ho di bata tangiakku jala bohado au di tikina martangiangi asa utangi ho ni bana ido bahen gabe saur do evangelium jamita do episteli ai berkamu manakiseli hui siano batalak ali-ali ni si Job si Elipas si Bildad dohot si Jorpa jala sian naupati si Elihu mana uposo natulunari nung mangalehon akata po si paingon tu si Job alai dang tarjalo ni si Job jala laos gabi hohom natului nauposo ima si Elihu mangalehon pandangan do tatorang taringo tu tangiang ido epistelta saudarion nagabi jamida bertangiang atta ima molo martangiang sip kita pajupang do di bata ala dang boy terganggu konsentrasi ta fokus ta tu di bata dina pajupang dina martangiangi tu di bata ido bain rikot kita fokus tang terganggu alani sada usaha asa boy kita konsentrasi ima tuduk mata ai bohado martangiang misalnya hubereng amang situa si manulangan martangiang hubereng ibana gabe terbagi do pikiraku bohado au martangiang misalnya tahu manio mik tahu manio pensil manang pulpen tahu manura karejo tangako jiboado ikod do tiur roha bulus roha do pikiran pajupang do debata alani unang gawe terganggu terdistraksi si pikiraku ala adong si maloloku marnida objek na asing na boy mangganggu konsentrasiku pajupang do debata alani record tutu mana alani pajupang au do debata boy do terganggu tong konsentrasiku molohu majama si jamau nau alani asa unang terganggu terdistraksi tong pikiraku ikon lopi tangan au alai dak selamana berlaku songoni jadi dak rumus ya kamang sudah salah boy do martangi yang buka mata boy kahita na ya merdelen setili tu samosir ang gusto na hari nga baga dalan jala lebas mo siya baga hotmix alay sekitar tahun 90-an songay do dalan ni dang apa lebas dalan ni baru dang apa bagat ngaho na aspal dalan lay udang bolong-bolong gusto na rin nga baga akasupir na mabuwan robongan manangas bolo dihitam motor ade
Pakai jo hata motor, boleh sam motor, sepeda motor, boleh sam motor mobil. Halak supir nama buah bus manang motor di sana. Bahkan nang somal tiap hari. Kebetulan ada perhala duta masih tua supir. Babuan peradat siang Sumatera Timur. Sama. Jadi mengalir Tomok, adong nasa Medan tong mangaliwati Tomok. Mangaliwati ada warna teli. Duk sahat kami di Samosir di dok. Eboto menggunakan mebir situ dulu kai di rubah ini man. Wering budi sekacai budi tutoru daune. Nara. Alai eboto nomor tangi yang dua unik ini man. Bah di waktu kamu martangi yang nomor tangi yang ngau rohaku tidak do pasahaton asa dengan di ramoti Tuhan dau permaraan saat tidak tujuan ini man. Waduh supiri martangiang itu duduk di matana. Itu duduk di matana budi ini supiri ahau sitiron. Selesai do bolo pala itu di matana dangi pipit. Manang. Asa tapak kirumusi ilopiti mana do tanganna. Namar tangiangi sanga ilopiti mana berarti steering handelon lepas ya tanganna. Boy do martang yang supiri nang so lopi tangan nang so duduk mata. Alania kamanginan. Martangiang pajupang do debata. Hita na pajupang do debata. Tak pajupak ko do jolma. Alanina martangiang tak siya biaramu jolma. Boleh suruh martangi yang ingok ma, dang napajupak ko do hula-hulam, dang napajupak ko do ngatubum, dang napajupak ko do hot akka do ngamusa punguan daw. Ingok ma, napajupang do debata, namakatai do debata. Dang namakatai ho do ngamusa punguan, tuahon. Gabi hai biaramu, tuah gabi mailah ho, tuah gabi tahu takko, ai tu debata do martangiang. Tu debata do pajupang naing tangi hononna hatami di tangiangmu jelas suara ni debata naing tangi hononmu di tangiangmu ido baina hata tangiang salinari sutung adong be mamake hata tamiang beda do tamiang do tangiang akamanginang tangi do dadang tami. Namar si tangi-tangiya do ita ditiki namar tangiyangi dohot debata. Napa dua honak kamanginang. Rikot ni namar tangiyangon. Laos ido isini jamitaon. Asa tabo todo. Daktar sir kita siat dewata. Madok mau lihat doa tu dewata nina. Alani hamu, alani hapor syamuna, alani parsitu tua muna nina turia kulus. Songonido nang parpesal meni madok mau lihat puji-pujian tu dewata. Ala sudi nguluon. Gajang ni umur hai pasun kugu. Dut sudi nata parsaulio nonak kamanginang. Boy hita saharo di sederion. Mamulus akka partikian naung salpui. Dilas niro hanangar sakti. Mulai senasorak kita. Danak seteh hota remaja bajar-bajar. Satu naposo adorang. So marhasotan ditiki na berbaju dulu satu na markeluarga bihita moha hita mangadopi sude
Mardak danak na Mehmet, pasikolahon, sahatu na belgebe, sahatu. Disihi ta hosa-hosa pasikolahon, dopa kuliahon. Sahatu na selesai na sida, sahatu na marhasoho tamu na sida. Marhela hita, marparumai kita, maranak ko siyan anak, marpahop ko siyan anak siya boru. Pardalanan ni ngulo ng salpui, tabereng ma, daksirak kita siya na sinirohan ni Bata. Mangulu kita ala di lewat Tuhani hosanguluan, margugu kita ala di lewat Tuhani hagukun, hahi pasok kita ala di lewat Tuhani kita hahi pason. Naung julu tal bulu seragam niya kapar sahiton, termasuk kopi di tahun 2010 sia 2022. Ragam maka pengalaman, talpe kita tu kapar maraan. Budang akka persoalan tadupi, nasotar hatahon, nasotar pajojor, seda-seda. Di dia kita di 10 tahun nasalpu, 5 tahun nasalpu, 20 tahun nasalpu, 50 tahun yang salpu. Allah begitu setia, menyertai kita, menuntun kita, memberkati kita. Bukankah itu yang seharusnya memotivasi kita, menyadarkan kita bahwa kita hidup hari ini bisa menikmati sampai hari ini? Bukankah itu rahmat dan anugerah Tuhan yang tak terkatakan, nasotar hatahon. Dadu sorikoti pasatomu, hatahamu lateon, mangolopon, sudi pabahinan di dewata, nasotar pajojori di bagasang ngulum, ngulu ni amatam, ngulu ni natam, ngulu ni anak komu, ngulu ni ka paupum, daso ingotommu ya kamanginang, dangalani gugumi, dangalani hamalomu habis taram, dangalani hadiriomu. Semuanya itu adalah anugerah Tuhan, karya Tuhan dalam hidupmu, dalam keluargamu yang senantiasa menyertaimu. Manupak mamasung-masung ngulum nang nguluni keluargamu. Diakah hari-hari nasalpui. Daso ingotomui. Ditangyangmu madok moniate hotu de bata. Madua hosia persahiton. Madua hosian hamatean. Nuara acura dang di balua Tuhan kita sianakan nasalpu. Didiki mengadupi marabahai ngamati rau. Dang songono biau. Songoni akka yang kota, akka keluarga tanah atau rasta ragam si ingotota. Maduk moliate tu dewata. Alanidang perlu record di si. Asa ditangi ojol mahita namar tanging bagak isini tangyang ta. Songon kri ni Tuhan ta Yesus. Di pahingot akasisian na dojol manatoro pididik kemerjami tiban. Molo martangyako. Sutung ditiru halak parise kapangaci. Nah martangyang. Di pinggir ni dalan, di pinggir ni pamulusan ni jolma namar lao ro gudang jolma torop. Marnoni-noni tangyang na. Asa songon na. Dida jol mana torbi maloi mana bar. Ale hudok matuhamu. Nunga di jalo na sida upana. Aha upana. Pamujion di jol mana torbi. Nai jalo na sida. Alai hudok matuhamu. Molo martangyak kamu. Bongok mahamu tubiluk muna. Masuklah ke kamar. Supaya tidak ada orang yang melihatmu berdoa, menyaksikanmu berdoa. Karena apa? Karena Allah yang berada di tempat yang tersembunyi akan melihat engkau di tempat yang tersembunyi. Allah ni bartangnya kamanginang, dang apa larikot, marnodinoni tangyang. Dang apa larikot, asasongon na dibereng sima dua kanau malo martangnya. Asasongon na dibereng dongak kanau malo martangnya. Asasongon na dibereng dongak saudak kanau. Asasongon na dipuji dongak konau martangnya. Tidak perlu itu. Dan perlu marnoni-noni. Aidang nana yang bigyon ni jol matangyang. Aidang tu jol mai tangyangmu. Tu de batado tangyangmu. Alani pamujion madok mau lihati tu de batado. Tak tu jol ma. Tu de batado. Untuk apa kita takut berdoa? Untuk apa kita malu berdoa?
bebas di damar tangian. Tapasatu ibana, dalu-alu hotu ibana. Odon waing keda aku Tuhan. Dadana kurang besik. Dangadong bebe. Ngamarsik puro. Diri kening pengadong. Alu-alu hotu debata. Acik nuaing huilala. Asongon naso tebu bakilala ku Tuhan. Di siwiuku, di haru-haruku, di pinggak, manangai dia cik di simajojak, manangai dia. Alu-alu hortu debat. Tak pola polis pelesonmu. Tak pola song neja jaro guru agama jolo. Ada pendahuluan, ada isi, ada on, baru diakhiri dengan tidak ada seperti itu. Berdoa katakan. Apa yang ada dalam hatimu? Tak perlu rangkaian-rangkaian kata-kata yang indah seperti berdeklamasi atau berpuisi. Apa yang ada dalam hatimu sampaikan kepada Tuhan. Kita sedang bertemu dengan Tuhan. Tuhan yang peduli dengan kita. Yang 24 jam ada bersama-sama dengan kita. Bahkan ketika engkau tidur, dia tidak tidur. Ketika engkau tidak sadar bekerja atau konsentrasi dengan pekerjaanmu, dia mengamatimu, dia melihatmu, dia memperhatikanmu. Kita yang memiliki jantung, kita tidak tahu apa yang ada di dalam jantung kita. Apakah ada penyumbatan, apakah perlu ring 1, ring 2, ring 3. Cincin 1, cincin 2, cincin 3. Atau perlu bypass. Kita sendiri yang memiliki jantung harus periksa ke dokter kardiologis. Periksa, USG periksa, CT scan. Atau MRI. Asatarida sahita. Tapi Tuhan lebih tahu dari dirimu. Dia tahu bagaimana jantungmu. Dia tahu bagaimana ginjalmu. Dia tahu semua bagaimana bagian dalam ini. Dia tahu darahmu. Apakah ada kanker atau tidak. Dia tahu tubuhmu. Mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Apakah ada penyakit di sana atau tidak. Di bahasa do pola mai biar kita pajupang do dewata. Bahasa do pola kita mai le do dewata. Bahasa do pola ikon mengalap sangap kita siat jolma. Asa songon najago kita dibagi jolma bertanya. Memangnya kau berdoa bercakap-cakap dengan orang lain ketika kau berdoa. Pakai jekude. Aron nak pengot tu nak pedita Perancis son 20 menit inna. Asona pedita Perancis na raku. Ay bola bar sebatas sujul mate. Ngo gawe mau dodok bu 5 menit. Ulang pakai jaku dodok ide. Namang ihum. Usinggung ngodik jam itu. Nah menarik setang yang ni Apostol Paulus boleh paroka munakin. Songoni don non. Berengot datang yang di Sihana. Tengok do bete. Di sisi Hana. Biasanya saya ka. Aduh warna deh. Bolo di Tiki di mati tiau dulu sanggol 4 tahun di sini tahun 2004 atau tahun 2007. Songoni nang di Sirai Turu Persea. Inahana tuakin na bebel dulu kan? Ale raso dabo tahu do namar gorsihan na ibibili ina na bebel. Manang nasing bibilhu. Ale si Naomi bebel do. Aku juga nggak tahu ini
Wah, sadui dia do perpilih nyon naraku. Alai mungkin alah songon ina na babalu tang sihan na martangiya. Ay kan isi do ibang na maduna na margor si penina. Ay dua inatani si Elkana. Perjulu do sebenarnya si Hana. Alai alah somarian aku sekian tahun. Tradisi pada saat ibu itu manguli muse ama molo inatta na berjulu dang di bahasa Tuhan ada dana. Nani sahdui na jului sonari pedang. Bolo dihita. Babu itu ale honair pipi keluar memana itu tuh. Manang lau tu silum, bu itu tuh sampai opat menang lubi kan itu. Ale yang gua haga pipi dang bui. Ale na jului si Elkana bui. Dung dang dang gabi si Hana diuliba nama muse di bahasa Tuhan dah pikir dia nak di mana bawa tradisi hati tiap tahun selalu do sada keluarga babuan ima ucapan syukur persembahan pele situ tungon tu namar gowar sini aku manang bait suci kecil lah pasahatun hamulatun nasida nasa keluarga itu di bata alani do bolo dipotong nasida sada taruh majo domba tu manang biru-biru ibagi misalnya au sada kepala keluarga inataku dua berarti sada dua tulu nah sarupa do bagi aku tu mana tu inataku na dua gabe tulu nah onak kisihano dang adong anak konna alani hola sere do bagiannya nah sonari si penina adong piga anak konna manang ngatulu manang opa anak konnon berarti na opat nari pe bagianna opat sarupa au sada inataku na dua sada baru anak koku mana ngapi gay sada lau nasida mabuan pilihan persembahan alai itu ngadalan mana ngasih belum lau pengasai di suntil diprovokasi si Hanaon ini masih penina ya biasa mah si oto magom soba oto tibam seorang anak kom acik do itong di bana pakilalana ido bay ditiki martangi yang ibana di bagas dibiluti Rosi malim eli di beriksen na daw songon nama kudip makubit hanao si makudap nao diripu jolma nariptik dong di jonohi baru makatai mana sih Rosi hanama daw sobaku dangna nagila dangna sedang mabuk kau bahasa mabuk dangna sedang mabuk manang minum anggo alai naung malala do naung magupu do rohko naung pangido tu Tuhani asa di bahasa Tuhani tu au dadana jala duksoni Rosi eli madok tahun naro Jepang mumai adus nitang yang mi nah pangiduan ni si Hana asal leud di bata tu ibana yang nakon dan anak bawa jadi itu no guarda si Samuel jadi Samuel siama el nepudi Elohim sarupa di Immanuel Immanen Elohim El Allah Immanen bersama Allah bersama-sama dengan kita Samuel siama Elohim yang siama maju manang memanggil jadi itu bahen si Samueli diju si Hana di bata dia lusi ditangihon di bata tangiang nisi Hana seorang mah namar luar si siapa alibotamu do itu si Hana lehot diau dari bawah jala pelehonok kumai asa adong mangulahon ulah ni debata jadi dia meminta anak bukan asa gabi bersaing mana tu si penina asa gabi adong
Opo-opona. Penina. Bering ma adong do anakku. Asa adong dongan nama tu. Adong dongan na. Dijabui. Dakolah si penina na marianakku. Alai do ibana. Berikan aku anak supaya nanti ku persembahkan kembali. Jadi orang lahir si Samuel. Langsung do dipersembahkan tu si Eli. Dia meminta bukan untuk dirinya. Bukan untuk supaya ada teman-temannya seperti Penina. Bukan mau membalas dendam dia kepada Penina. Kalau dia mau membalas dendam, enggak harus dia berikan. Persembahkan lagi Samuel itu. Asal dongan na. Dijabui asal orang salah na. Tapi sejak lahir Samuel, dia persembahkan untuk Tuhan. Songonido nang tangiang ni si apostol Paulus dia. Bangga ibana, bersyukur marlasi rohi ibana, marnida. Songo dia hapor siaon ni huria kolose. Nabi najongjong ni si pra. Asilir holong ni rohana, parsihoton na. Nah, alani ido ditangyakom sa huriai. Ima mangido tunasida ay cia di bani ido dukku begi hami dang macohot nang hami tumangyak ko kamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manada lo muni rohana marhite-hite nasa habis taran dot habis suhon jalaon na naing suara honon marhite jamita na kamanginang. Taringo tu hapat tasonon di bahasa seni Sophia ima ido na jinalo ni si Salomo Zui sebelum dia resmi menjalankan roda pemerintahan memimpin umat Tuhan bangsa yang besar setelah ayahnya meninggal. Dia menggantikan ayahnya Daud dan Salomo sebelum dia secara menggeluti peliknya, susahnya, dan beratnya menjadi seorang raja. Dia meminta hapat tason nama roh hikmat. Jala song nido apostol Paulus mangido hapat tasoni asa adong di huria. Pulus. Lahu manada lomoni rohani di batang. Dohot asamar sada huria yodo. Jala odo ka mangina. Nang mago siya kita tong. Takuboto di tangyang taganupari. Say hola kebutuhan jasmani. Kebutuhan keuangan. Kebutuhan hai pasod gugu. Sa hola ni turus. Dapangido pangaramutin itu ading uruta. Nang dia kaya nakot. So ni asa di pasu-pasu Tuhan akau lauta. Lupa hidak kamanginang. So tangiang ni si Salomo do tangiang ni apostol Paulus. Na parjulu dia dipanggil nasida ima hapat tason nama roa hikmat. Nagudang hitaw noeng naso berhikmat. Dang mukijol ma pasal puwatana bolo jolma na berhikmat. Dan mungkin jolma melukai hati dan perasaan orang lain kalau dia orang yang berhikmat. Dan mungkin jolma asal mabain postingannya di media sosial kalau tangannya jari-jarinya yang mengetik sebelum diposting itu dituturi hikmat di bagasang uluna. Alana ahanau ketik ima nadu di pikiraku. Alana ahanau paddo perbuwe sian roha do pikirak. Alani molo mangulu disodangi hapat tasoni. Jika hikmat hidup dan menguasai hidupku, maka apa yang keluar dari mulutku adalah buah dari hikmat. Apa yang akan saya ketik, apa yang akan saya lakukan adalah buah dari hikmat dari Tuhan. Dang sembrono biau mak katai. Dang asal mak kapabe, dang asal mangula biau, dang asal marpikir biau. Sudena huang uluhon, sudena hula.
Parbu ini apa tason niroha naung disonggopi di bagasang uluku naung di pasahat Tuhani dia laos ido dong onoku marhite jami taon sayo lo masa pergutu-gutu di rumah tangga masa nang persoalan pergutu-gutu di tonga-tongan yaka punguam marga songoni nang persautawan songoni nang di tonga-tongan di bangsa negara songoni nang di huriape molo masa dope aka persoalan pergutu-gutuan na songoni saya jamin melalui firman ini saya mengatakan bahwa keluarga itu punguan itu manang huriai dang disonggopi todini di bata namang lehon habisuhon tunasida karena nggak mungkin orang yang dipenuhi oleh hikmat Tuhan dia asal-asal madok hatana karena tidak mungkin orang yang dipenuhi oleh hikmat Tuhan dia menaiti hatana asa menyindir hatana tudunganna melukai perasaan orang lain membuat orang lain stres memikirkan perkataannya yang tidak baik orang yang dipenuhi hikmat dan mungkin asal madok hatana saya labodui saya mangaleon alus nadenggan selalu solutif selalu bola doa ka persoalan di sido ibana mangale kehadiranna asabui mangaleon solusi bukan justru menjadi pemecah belah ro ibana denggado dame didiki ro ibana gabe sursar ro mulus do kuriai mulus do pungani ale holang ro ibana gabe sursar Mama, nahurang nuhang halani akka manginang. Tapangido bisuk. Tapangido bisuk. Asa marbisuk kita. Asadi rajai dewata. Rohata do pikemarhiti to di mangalio di hita pata supaya jangan asal-asal ngomong kita. Jangan asal-asal. Mahulau nak kasulot semuanya tangan kita, kaki kita, pikiran kita, semua hidup kita, aktivitas kita setiap hari dikendalikan. Dituturi, dirajai, disodangi. Habisuhon nasihat mata. Amin. Hudang lupi ni ano pangiduan ni Apostol Pauluson. Aling alubi sa 20 menit. Adong nanayng ado warna arisa do akalan nasi. Alay marhiti jami taon nasa marlapatan jami taon nang may birbi tamartang yang dat kamangina ingot ma dang nasay tang yujol may ho martang yang dak polarik ko marnoni-noni bolo tang yang mangan si panganoni matang yakon ay subo to berik kamu dah tang yang pertang yang at tada marjami ta mau tang yakon jami to ngakot kuat warsait nang narong akaulaw na nagsibatu pa dungi budi nga utang yakon saya sama dusanan tangi akurangan hasalanan martang yang musin no siya perjebu duo siya nama siya ni namanang buido siya perjebu do siya naro kanido kan tang yakon musin saya sama dusanan na soni musin betul saya sama dusanan do pangalasyon nami akan narubi na salpuin nang use tung mergajeng use manganan non itang yaku jemiton itang yaku muse kana marsaiti itang yaku muse olo lupa si panganonon alani ahon naki tapi si tang yang manga do nakin olo gabi lupa si panganonon itang yaku muse nasingon baru saya sama dosa nami perdosa na gudang do ami go orang gabi lupa panganan. Jai marula hulak terlalu mubazir ridan senji. Taring tudu sampai bolo porsi adu kita nakki ditang yang ipad dite nang manang yakko dusata asese jatuani. Gak usah lagi doakan itu. Nah so porsi adu ditang yang bolo pala di bagasa partang yang ani opat nomor tang yang nomor jamita 2 ditiki ibadai tang yang ni
Ama ina manang sen naro manang perbagasi coni tang yang mangan. Opa. Puasa boleh kono ba ning manang yakon. Berarti daksah tang yang na berjului. Oh gilisa iba. Bagajaku tangi yang laumar tangi yang mangan. Molo tangi yang isuruh hamu manang yaku si pangano matang yaku kamu. Molo isuruh hamu tangi yang pangodianon, ahama isi-isi dua siapat itu doakan. Sungguh-sungguh anggo isi buido mergajak kita guarna petang yang pangodiano mangodi hodohita siapa adui unang pedek. Alai bolo martangi yang mangan unang kejang marnoni-noni ho martangi yang tangi ako masih panganoni ido. Amin. Pergugitu mahita. Muliati Tuhan dihatam naung sar teman-teman. Pasu-pasu mai asa wong ulu kami ngulu pertangian oni. Asa unang mangalap sangat pami jolma mabir hami jolma mailah hami mania gabi lupa hami do tangyangi napa jupang ana makatai to hami do jala holo hami terpengaruh sa sonna bering jolma jago hami martangi yang gabe sifat watur-watur hami intonasi suara mergejeng-gejeng marnoni-noni lupa hami Dui sedo hami pasahato si pasahaton nami didik ina martangiangi. Martangiang dang na mangalap sangap sa jolma. Martangiang dang asa ditangihon jolma. Martangiang dang asa songon na dipuji jolma. Martangiang napajupang dohami do tuwali Tuhan. Pasahaton hamulatong makamulatehon sude na hujang. Pasahaton akka ahamananang si ulahonon nami tu jolo. Ay, dang boy hami. Mga sahon gugu nami sabing mangula. Sudi akka ulaw na nang si patuponan. Alani rikot martangi yang tuho wali Tuhan. Martangi yang dang nanang pasok utagas. Martangi yang dang nanang mabain hacir rohani dongan. Alay martangi yang dakolan manang yako narikot di diri ni si partangiang. Alay manang yakon narikot di dongan, di huria, di bangsodot nega. Songot tangiang. Nina posom apostol Paulus manang yakon huria kuluse. Dau matuasya kami roha diri na saholan. Mamikiri narikot di ngulu nami, di ngulu di rumah tangga nami, keluarga nami be. Lupa kami, tak tersirang diri nami. Sian akka dongan nami, sian huria, siap punguan, sian bangsodot negara nami. Alani asing ni nama karikoton ngulu siap hari ngulu per rumah tanggaon ngulu ni namar sasahala di tangyangna rikot ingotonna tong donganna. Tong rikot ingoton na huriay bangsro negara asa luhut ditangiyakon ditangyang pangodian na ditiki pajupang dohotho di bagas nabi ali Tuhan. Mau niati mah say ngulu kami mangulu pertangyangon ni jala ido hosanami tudus tu naso marhosa naso mangulu bihami molo daku hangulu kami namartangyangi. Mau niate marohanami dio Tuhan, dak tersirak kami siako anggoso alaniho alani ito tongma terhubung totong mamarsaur kami di napajupak kami doto didiki namartangiang ganup ari ganup dik. Mau niate marohanami pasu-pasu mahuriam HKBPD po doang diaka program pakubasyon na sida di ulaon pakubasyon huria ganupari soni nang diaka minggu pe lehon gugu habisuhon dohot dos niroha nang parsitutuon di akka parhalado ni huriam amanami dot inanami situa nani uluhon ni inanami padita semajut Tuhan asiroham naing marbungaran hatam naing gabe rarat berita nauli
mangewer bang harajanmu marhite pakkubasion na pinatupani parhalado ni Huriam di Huria Depok duaw pasu-pasu nang sudi ruas ni Huriam mulai sename me sahatuna lansia naung matua lehonom mudina sida gugu hai pason dia kana toras na tua-tua na mangula kolon na sida siapa diragam dia kaulaon dalam mumedo sumarionak kanarikot dingulu ni ruas ni Huriam torop do yanakun do paupun ni ruas ni Huriamon namar sekolah mulai sia tingkat PAUD, TK, SD, SMP, SMA, sahatro di perguruan tinggi. Saya kayanakon, nama karikoton hina argani tiki, makarikoton hina argani pendidikan, jala na disiplin, nasai uso-uso, mangalului habisuhon, mangido habisuhon isiako. Tuhan dalam mumah, lahom mangarade, masa depan na lumenggan, tu sude peparan ni ruas ni Huriam namar sekolah do na kuliah. Kanang tamak be, patongo Tuhan kaparkarijuan naubuk tu talenta tu potensi tu hatauon do tu ilmu pendidikan nau ni ikutan nasida songoni mali Tuhan dehonomu di sude akaruas ni Huriam natongon di bagasa persahito na dirawat di rumah sakit nang na di bagas nabe di bagasan uduk do serep ni roham yang hidup pasu-pasomu ganuk sipangan sinumon nang akaubat songoni tangan ni aka para medis parhitiamu may Tuhan mananggali sahiti tibu siapa matang nasida mangaleho sikop hamalumoni sumuang tuak karuas ni Huriam namar sahid mauliati maruhanami dio Tuhan di tadahodo hami di botohodo hami sarihom mahami hobar tuak ka sirikok nabi diganuk marsa sahalak nang diganuk rumah tangga nami be pardosa duhami gok hakurangan hagalio duhami sesah ma Tuhan dosa pangalasion nami alani Kristus nang urade mate humoko pami dihau pinarsilang martangia kami tuho amin. Dajakun mabarita na uli ng satu ita marhiti na marede hita siya bukwede nomor 815 ya sada do tayo na mangihut. Di bagas alas ni Ruhata tapasama pilihat tapaduahon ditiki marede hita.
Datangnya kema beliata tu de bata. Ali di bata amanami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut sileol lekon nadinggan dohot nasa uli bahasa na mauli utus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julom. Pasu may jalaramoti. Sahu parhasya kami pilihanon. Patibul kon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhidi di todim. Asalam hudad dahami godang ni sileon lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mantok moliati tuho. Marhidi-hidi Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali manami na di banua gijang, sai pinarba dia magwarap, sai rom harajaun. Sai saut malom ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leakon matuami sadarion, hanguluan siapa hari. Se samadu sanami songon panesanami, didu sanidongan namar dosa Tuhan. Ungunang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pengago. Di pasu-pasu jala di ramodi Tuhan de Batama. Di sondak ko Tuhan de Batama bungina tu jala asi marohana midau. Di dopak kon Tuhan de Batama bungina tu. Jala di pasaur kon madamena tu todim. Horas meta sudi